Iya. Biasa orang batuk tuh kan, tuh batuk jalan baru batuk dong. Begitu, jalan lagi batuk. Depan-depannya satu, dia batuk dia bikin begitu. Begitu. Ya, itu boleh. Ya, dia ulang. Ulang. Jadi laki-laki tuh dia balap-balap, dia motor sampai ke kanan pas. Kecelakaan dia tabrak begini, laki-laki luka-luka sobek. Luka sampai pas di muka tuh, dia luka di sini tuh sobek naik begini. Jadi bak ke rumah sakit langsung dokter jahit muka tuh dia muka begini. Begitu. Jadi panggilnya muka tidak percaya. Jadi bilang kawan ini bilang, begitu bilang, sampai kau tiba dan tidak, sampai percaya begini. Jadi muka begitu jadi. Dah.